لا إله إلا الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل وسلم على سيدنا محمد وآته سؤله يوم القيامة أقيموا صفوفكم وتراصوا وسدوا الخلل. Lurus, rapatkan saf, diluruskan, dirapatkan safnya, diisi saf yang masih kosong demi kesempurnaan salat berjamaah. Fa inna taswiyatas sufufi min tamamis salah. InsyaAllah kita akan membaca surah As-Sajdah dan surah Al-Insan dengan riwayat Imam Al-Bazzi dari Ibnu Katsir, insyaallah. إلهي أنت مقصود ورضاك مطلوب أعطني محبته ومعنى صلي فرض الصبح ركعتين واستقبل القبلة. الله أكبر. سبحان الله. إن صلاتي ونسكي معي شريك له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا
ما تشكرون وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا العذاب الخلد بما كنتم تعملون وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون الله أكبر سجد وجهه الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وبقوته فتبارك الله أحسن الخالقين الله أكبر تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما يشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما الله أكبر سمع الله لمن حمده كثيرا طيبا بارك الله اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت
وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. وإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. استغفر الله استغفر لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، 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 اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم،
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إلهنا يا ربنا سبحان الله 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 العلي العظيم بحمده دائما أبدا الحمد لله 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 رب العالمين على كل حال وفي كل حال ونعمة الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي. الله يا لطيف يا وافي. الله يا رحيم أنت الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. موجود لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. مقصود لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. معبود لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن لهم حقوق علينا، ولمن أحب وأحسن إلينا، ولمن أوصانا بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا، وتمم تقصيرنا يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه نصره نوره وبركته وهداه. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك من فجاءة الخير ونعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد.
اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Jamaah kaum muslimin dan muslimat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. وبالسند المتصل إلى الإمام النووي قال عن أبي ذر رضي الله عنه. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita kembali dapat berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Kembali kita melanjutkan materi kitab Arba'in An-Nawawiyah. Masuk kita pada hadis yang ke-25 yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dzar, sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Anna nasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalu lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sekelompok sahabat berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun. Inna bikulli tasbihatin sadaqah wa kulli takbiratin sadaqah wa kulli tahmidatin sadaqah wa kulli tahlilatin sadaqah wa amrin bil ma'rufi sadaqah wa nahyin an munkarin sadaqah."
wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Qalu ya Rasulullah ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun. Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun. Fakadzalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Ya Rasulullah, orang-orang kaya membawa pergi pahala yang banyak, padahal kami salat sama salatnya mereka dengan salat kami. Mereka berpuasa sama puasa mereka dengan kami. Dan mereka bersedekah dengan lebihan harta mereka. Nabi berkata, bukankah Allah telah memberi kalian pahala yang sama seperti pahala sedekah? Kata Nabi, sesungguhnya dalam setiap satu tasbih itu sedekah, setiap satu takbir sedekah, setiap satu tahmid sedekah, ucapan hamdalah, setiap kalimat tahlil, satu kalimat tahlil la ilaha illallah sedekah, setiap perintah kebaikan sedekah, mencegah kemungkaran sedekah, dan dalam kemaluan kalian itu pula ada sedekahnya. Kami bertanya, kata para sahabat, ya Rasulullah, apakah jika kami memenuhi syahwatnya dapat juga bisa mendapatkan pahala juga? Apabila kami memenuhi syahwatnya, apakah kami juga mendapatkan pahala? Nabi berkata, kira-kira bagaimana menurut kalian? Apabila dia berzina dalam perkara yang haram, apakah dia mendapatkan dosa? Begitu pula apabila dia melakukannya bersama yang halal, maka dia mendapatkan pahala. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, jadi dari hadis ini kita mengambil sebuah pelajaran penting yang paling utama dulu, sebelum nanti satu persatu. Ada 2 poin yang ingin saya sampaikan terkait tentang hadis ini. Yang pertama, ada 3 berarti ya. Yang pertama, hadis ini mengajarkan tentang kritis. Jadi suasananya pada saat itu sahabat pun juga merasa ada kesenjangan sosial. Ini ya Rasulullah, orang-orang kaya pitisnya banyak, nyaman tidak bersedekah, nyaman memerdekakan budak, banyak betul dia punya pahala. Kami ini kasihan orang-orang miskin. Kami hanya bisa apa? Duit tidak punya, makan setiap hari pun bingung, anak istri menangis di rumah juga kami tidak tahu apa solusinya. Kami rasa ada kesenjangan sosial ini di dalam Islam. Karena sebab orang-orang kaya dengan pahala, dengan uangnya mereka mampu melakukan apapun untuk kebaikan. Sedangkan kami orang-orang miskin, orang kere ini, kami hanya bisa sholat, kami hanya bisa puasa dan lain-lain. Hanya itu saja. Maka dijawab oleh Rasulullah. Nah, ini pula dari pola berpikir kritis ini, jawaban Nabi juga menggambarkan yang pertama kebijaksanaan. Jadi pelajaran pertama, cara berpikir kritis. Sahabat dulu juga berpikir bahwa sahabat kita dulu juga sudah memikirkan yang semacam itu, peka terhadap sosial, peka terhadap kesetaraan. Makanya sampai muncul pertanyaan seperti itu. Masa enak-enaknya orang kaya kami ini kasihan, padahal sama juga makannya, sholatnya juga sama, puasanya juga sama. Masa orang kaya bisa lebih banyak pahalanya dari kami? Nah, pertanyaan kritis semacam ini dijawab pula dengan 2 hal.
Jawaban Nabi ini menggambarkan yang pertama adalah kebijaksanaan agama dalam memberikan kebaikan dengan menyesuaikan kemudahan seorang hamba. Apa kata Nabi? Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaqun. Jangan kalian berkeyakinan begitu. Jangan salah. Tidak ada kesenjangan sosial, kesenjangan kesetaraan di antara makhluk dari tidak ada. Tidak mungkin ada kesenjangan di sana. Bukankah Allah telah memberikan kalian pahala yang sama seperti pahala sedekah? Artinya jangan menggunakan satu sudut pandang saja, tapi gunakan sudut pandang yang lain. Agar kalian tidak terkungkung pada sebuah pemahaman yang keliru. Ini juga jadi pelajaran kita ini. Kalau memandang sesuatu jangan dijadikan diri sebagai standar kebenaran. Tapi jadikan melihat orang itu jangan diri kita dijadikan sebagai benar. Akhirnya semua orang yang berbeda dengan kita salah. Tidak kunut. Saya kunut. Berarti yang tidak kunut dengan saya salah semua. Saya NU, yang tidak NU dengan saya sesat semuanya. Wadale, ngeri juga itu. Itu namanya pola berpikir Pola berpikir kaku itu. Pola berpikir yang kusut, kolot, konservatif. Kalau tidak sesuai saya, Anda masuk neraka semua. Hanya saya masuk surga. Saya punya kaplingan di sana. Coba. Ini sudah mengajarkan kita bahwa jangan menggunakan diri kita sebagai standar untuk menilai orang lain. Ya kalau salah sih salah gitu loh. Kalau salah tetap salah. Bukan berarti kemudian ada orang yang salah dibujurkan juga. Bukan berarti semuanya begitu. Tidak. Ada orang yang mengatakan bahwa jilbab itu yang menutup kepala dengan dada tidak wajib. Ya, itu menurut dia benar. Tapi menurut kita juga harus punya prinsip. Salah itu cara berpikirnya. Bukan berarti kemudian kalau kita menggunakan dua sudut pandang lantas kita membenarkan semuanya. Tidak. Tapi setidaknya cara bersikap kita lebih bijak. Cara bersikap kita lebih bijak bahwa itu salah menurut saya, benar menurut dia. Para ulama mazhab sekalipun mengatakan mereka mengatakan bahasa Arabnya itu ya, ra'yi sawabun wa yahtamilul khata' wa ra'yuhu khata'un yahtamilus sawab. Ini prinsip dasar yang sudah berlaku di antara ulama mazhab. Pendapat saya benar bisa jadi salah, pendapat dia salah bisa jadi benar. Sudah selesai ceritanya kalau begitu. Kalau cara berpikir orang dewasa semacam ini, ya tentu pertama punya prinsip bahwa ini menurut saya karena ini sudut pandang saya. Tapi bukan berarti juga dia tidak bijak dalam menyikapi perbedaan sudut pandang. Itu satu. Yang kedua, Tuhan membuka pintu kebaikan selebar-lebarnya, semudah-mudahnya. Sedekah tidak harus dengan harta, tapi juga bisa dengan bertasbih, bertakbir, bertahmid, bertahlil. Tahlil bukan tahlilan, lain. Tahlil la ilaha illallah. Perintah baik, mengajak orang kebaikan, itu juga sedekah. Mencegah kemungkaran, sedekah. Bahkan bersetubuh dengan istri saja bersedekah. Masya Allah. Ya, ini malam Jumat ini. Jangan-jangan habis mandi semua ini. Jadi sudut pandang kita terhadap kebaikan yang ada di dalam agama kita ini jangan dimarginalkan, jangan dikurung satu aja. Ndak. Punya ini kan yang jadi
fakta lapangan kita ini berbeda, Pak. Fakta lapangan kita berbeda. Baru-baru ini juga ada sudah di Facebook itu viral bahwa setiap jamaahnya harus bersedekah. Nama sedekahnya itu fisabilillah. Sampai kepada kaum du'afa wajib menyetorkan kepada imam 75.000 per bulan. Ini orang mau naik haji barangkali. 75.000 orang miskin, jamaah dia wajib menyetorkan yang namanya fisabilillah. Rame nih di Facebook ini. Ya, orang kalau sudah terdoktrin, sudut pandangnya satu saja, menganggap bahwa oh ini sudah paling benar nih, yang lain salah semua. Bahkan yang tidak ikut dengan dia harus berani kita murtadkan. Luar biasa. Coba sekarang nih, sudut pandang yang digunakan satu. Orang lain menilai orang lain menggunakan sudut pandang diri sendiri. Mana bisa cocok? Tidak bisa cocok. Padahal Tuhan membuka pintu kebaikan selebar-lebarnya dan semudah-mudahnya diberikan. Sedekah bukan hanya dengan uang, sedekah juga bisa dengan tenaga, sedekah juga bisa dengan saling sharing. Ini Ustadz Fauzi mau buka rumah tahfiz hari Senin, insya Allah dibuka. Insya Allah santrinya akan datang, jadi kita share ini sebanyak-banyaknya. Sekaligus promosi lah kita ini. Jadi itu juga termasuk sedekah kebaikan. Sedekah kebaikan. Barangkali pian yang menyampaikan, lantas ada orang yang masuk ke dalam pesantren saya, lantas jadi anaknya hafal Quran dengan izin Allah, pian dapat pahala jariah. Padahal modalnya apa? Modalnya hanya kuota saja, share. Tapi ada juga dosa jariah. Dosa jariah ada juga di samping kebaikan. Dan ini kebaikan yang kita bahas adalah kebaikannya. Satu. Yang kedua, pola berpikir kesetaraan. Dua aja gini ya, cukup dua. Nanti yang ketiga kapan waktu lah insya Allah. Pola berpikir kesetaraan, equal. Di sini coba para sahabat kita ini kan lagi zaman berputar, era digital berkembang. Orang-orang sudah semakin kritis, luar biasa. Apakah dulu di zaman Nabi tidak ada pola berpikir kritis? Ada. Contohnya apa? Hadis ini. Ini hadis menjelaskan, menggambarkan suasana pola pikir saat itu, bahwa para sahabat itu juga orang-orangnya menuntut kesetaraan yang diminta. Kalau sekarang perempuan dituntut setara dengan laki-laki dalam hal apapun, kan itu sekarang kesetaraan gender. Kita belajar juga kesetaraan gender. Tapi kadang ada orang yang salah paham terhadap maksud dari kesetaraan gender ini. Kesetaraan gender. Nantilah kita jelaskan. Ada beberapa poin tentang cara berpikir kesetaraan tadi. Bahwa yang pertama, dari hadis yang sudah kita dengar ini. Yang pertama adalah tidak ada hamba Allah kelas 2 selagi ketakwaan masih belum ada jaminan. Mau Anda anaknya siapakah, mau anaknya pejabat siapakah, kiai siapakah, ulama siapakah, atau habib siapakah, tetap tidak ada hamba Allah kelas 2 selagi ketakwaan masih belum ada jaminan. Jangan merasa diri lebih mulia dari yang lain. Tidak boleh itu. Kenapa? Karena Nabi sudah bilang, bukankah Allah telah memberikan kalian pahala yang sama seperti pahala sedekah? Para sahabat awalnya bertanya, ya Rasulullah, orang-orang kaya sudah membawa pergi pahala yang banyak, sedangkan sholatnya sama, sedekahnya berbeda, puasanya sama, hanya mereka punya sedekah yang banyak. Tidak ada kelas 2, tidak ada. Mau Anda ustadz, mau Anda orang awam, yang bertakwa yang menang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mau Anda hafal Quran, mau tidak hafal Quran, hanya hafal An-Nas saja, oke,
Tidak ada yang lebih mulia, tidak ada kelas 2. Kembali lagi kita ulang-ulang bahasa itu. Tidak ada hamba kelas 2 di sisi Allah selagi ketakwaan masih belum ada jaminan. Artinya di dunia ini adalah jaminan kita ini bertakwa, tidak ada. Yang ada jaminan bertakwa hanya Rasulullah. Makanya Rasulullah paling mulia setelah Allah. Ana atqakum, kata Nabi. Saya yang paling mulia, saya yang paling bertakwa di antara kalian. Nabi sudah ada jaminan. Berhak aja kita muliakan. Para sahabat ada jaminan dari Nabi, berhak kita muliakan. Memang mereka mulia, lah kita ini kasihan. Apa dah? Ratik wara. Kemuliaan yang diberikan tidak berarti boleh merendahkan orang lain. Merendahkan itu merendahkan orang lain bukan ajaran agama. Itu yang kedua. Bolehlah kita hafal Quran, bolehlah kita ini ahli ibadah, bolehlah kita ini ahli sedekah, bolehlah kita ini ahli salat duha, bolehlah kita ini ahli salat tahajud. Boleh. Kemuliaan yang Allah berikan bukan berarti Anda boleh merendahkan orang lain. Lihat iblis, luar biasa prestisenya, kemudian prestasinya dalam bidang ibadah luar biasa, merasa dirinya mulia dengan ibadah itu. Akhirnya apa dia katakan? Ana khairum minhu, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Apa ukurannya tanah lebih hina daripada api? Tidak ada ukurannya. Tidak ada. Makanya jangan digunakan persepsi setan itu dalam kita beragama. Tidak ada. Yang ada inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah adalah mereka yang paling bertakwa. Sudah, titik itu. Mau menghina orang, makanya tidak boleh menghina orang lain, tidak boleh berburuk sangka dengan orang lain, tidak boleh kita mencaci maki orang lain, tidak boleh memfitnah orang lain, adu domba orang lain, tidak boleh. Yang ketiga, anggapan bahwa Islam tidak mengajarkan kesetaraan itu karena cara memahaminya yang keliru. Banyak hal-hal yang dianggap bahwa Islam ini bias dengan kesetaraan. Contoh masalah perempuan tidak boleh kerja, tidak betul itu. Perempuan kerjanya hanya masak saja di dapur, hanya di atas ranjang saja. Ya, tidak benar seperti itu dalam ibadah yang sifatnya sosial. Dalam ibadah yang sifatnya sosial, perempuan sama. Dalam ibadahnya kepada Allah, memang Allah ada membedakan di sana, tapi bukan berarti perempuan itu lebih hina dari laki-laki. Tidak. Ustadz, di dalam waris itu berbeda, Ustadz. Kenapa dibedakan? Lidzakari mithlu hadzil unthayain. Anak laki-laki mendapatkan 2 bagian, 2 kepala dari satu anak perempuan. Satu anak laki-laki mendapatkan 2 bagian anak perempuan. Satu orang laki-laki mendapatkan 2 bagian. Sudah 6:30 nih. Satu anak laki-laki sama dengan 2 kepala anak perempuan. Enaknya Bang, laki-laki 1 orang dapat banyak, perempuan dapat sedikit aja. Jadi bagaimana itu? Coba dilihat dulu konteksnya seperti apa. Berarti waris Islam itu tidak setara, dia tidak adil. Coba dilihat dulu konteksnya seperti apa. Ayat itu turun pada saat sahabat Jabir ibnu Abdullah salah satunya merasa bingung bagaimana cara membagikan harta waris. Hadis atau riwayat yang lain juga mengatakan ada perempuan yang datang mengadu kepada Rasulullah bahwa suaminya meninggal, punya anak perempuan, kemudian pamannya dan sanaknya si suami ini, iparnya si ibu tadi ini, dialaknya semua harta lakinya tanpa menyisakan sedikit dari anaknya. Nah, coba kalau begitu kondisinya saat itu, maka tidak heran kalau turun ayat
yang mengatakan bahwa laki-laki memiliki satu laki-laki sama dengan dua kepala perempuan. Tapi kemudian kalau misalkan kita dihadapkan dengan urusan yang sama, apakah kita wajib untuk mengikuti itu semua? Wajib, satu yang pertama. Wajib kita untuk mengikuti aturan itu. Adapun bagaimana distribusinya atau pembagiannya harta waris tadi, maka tergantung kesepakatan bersama. Misalkan anak perempuan ini banyak nih memelihara bapaknya, anak laki ini ditahu-tahu melihara bapaknya. Bapaknya meninggal dunia, terus dibagikanlah harta kepada anak laki-laki lebih banyak daripada anak bini yang sudah memelihara bapaknya. Ya tentu itu menjadi kesenjangan sosial kalau semacam itu. Tapi kita lihat konteks ayatnya. Konteks ayatnya itu pada saat dulu anak perempuan tidak dapat apa-apa. Setelah ayat tadi turun, anak perempuan dapat bagian. Anak perempuan dapat bagian. Nah sekarang juga konsepnya sama. Walaupun itu sudah baku, tidak bisa 2:1 itu tidak bisa dirubah, akan tetapi masih bisa dibijaksanai. Kalau kasusnya seperti perempuan tadi sama anak laki-laki, kanak perempuan yang selalu melihara bapaknya, ini kanak laki ditahu-tahu dengan bapaknya. Jadi bagaimana caranya agar tidak terjadi perkelahian antar saudara? Itu aja sudah. Karena ilmu waris secara umum diturunkan oleh Allah untuk menghilangkan sengketa di antara keluarga. Terlihat terlihat sepertinya tidak setara. Sebetulnya bukan begitu cara memahaminya. Cara memahaminya yang keliru, pemahaman kontekstual, walaupun yang baku tetap baku, tidak bisa dirubah-rubah. Yang terpenting kalau dalam hal ini kita tidak bersengketa. Kemudian yang terakhir, itu satu contoh saja. Adanya perbedaan dari cara berinteraksi sosial, tujuannya untuk menjaga stabilitas. Setara bukan berarti lantas anak boleh seperti cara bergaul anak kepada bapaknya sama seperti cara bapak bergaul sama anaknya. Tidak. Murid bergaulnya bergaulnya kepada guru sama seperti cara guru bergaul dengan murid. Tidak. Bukan seperti itu. Itu kenapa berbeda-beda? Guru seperti ini, murid seperti ini, bahkan ada hak-haknya yang harus dipenuhi. Itu untuk menjaga stabilitas sosial. Makanya ada guru, ada murid, ada anak, ada bapak. Kalau semua sama, Masya Allah, suami istri tidak ada bedanya misalkan. Itu hanya untuk stabilitas sosial saja. Suami punya tugas untuk menafkahi, istri punya tugas untuk menjaga rumah tangga. Suami juga sama, punya kewajiban yang sama, menciptakan keharmonisan. Cuma tugasnya beda-beda. Laki-laki mencari nafkah, perempuan tidak wajib mencari nafkah. Lantas apakah kalau perempuan mencari nafkah tidak boleh? Bukan tidak boleh, boleh. Boleh saja. Jadi tetap setara. Perbedaan yang ada bukan berarti yang satu lebih mulia, yang satu tidak mulia. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi syarat hadis ini akan makna apa? Logika, ya, berpikir. Jangan berhenti untuk berpikir. Jangan berhenti untuk berpikir. Maka mudah-mudahan kita senantiasa diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa yang telah disampaikan ini bisa kita manfaatkan, bisa menjadi manfaat, ya, bisa menjadi manfaat bagi kita dan bisa menjadi evaluasi kita dalam beragama dan bersosial. Terakhir sebelum ditutup ada permintaan doa akikah dan doa selamat lulus kuliah. Doa akikah untuk Rini Sulistiowati binti Suwito Slamet. Doa selamat lulus kuliah untuk Alfirza Dafrin Ahmad Ikhwani
bin Bapak David Haryanto. Mari kita bersama-sama memulai doa kita dengan membaca suratul Fatihah sesuai dengan apa yang diniatkan oleh orang-orang yang telah disebutkan tadi dan keluarga. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi salafun as-salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجنة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت وشهادة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والفحشاء والمنكر والبغي والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وحاجات الحاضرين وحاجات أصحاب الحاجات. Ibu Rini Sulistiawati binti Suwito Slamet, Al-Firza Dafrin Ahmad Ikhwani bin David Arianto. حاجات الدنيا وحاجات الآخرة يا قاضي الحاجات ويا دافع البليات اقض حاجاتنا ويا إله الأولين ويا إله الآخرين ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya